Guys, paano magpalit ng wiper blade na banana type? Pag i-install to, ipe-press nyo lang tong bandang dito magkabila para bumukas siya. Ayan, tapos pwede na nating i-install. Install natin. At nyo lang to. Then ganun lang din dito. Press nyo lang. Then angat. Tapos lain nyo lang pababa. Matatanggal nyo na siya. Then kabit nyo lang yung bago. Suksok. Una i-shoot muna natin tong parang takip nya. Tapos i-shoot nyo lang. Iaangat nyo lang. Then sasara nyo na. Tumunog na. Yun na. Nakalock na siya. Ganun lang din gawin sa kabila. Sa kabila. Wash mo lang yung pampalit. Mabalang din. Then yung bago. Yun lang, tapos na. Again, pe-press nyo lang tong dulo, itong may mga parang stripe. Press nyo lang yan magkabila, then angat nyo lang. Baliktad. Ayan. Ganun lang siya. Tapos kabit nyo na. Yun lang, thank you.